These volunteers have joined the so-called Azov Battalion, a special force raised by the Interior Ministry in Kiev. От з них, от з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу з нашої землі ми знищимо, не буде. Скотіни прорвали. Хотіли прорвати блокпост з двома атаками. Два танка і два БТР. Що тут? Що тут? Пряниками забудь. Пряниками забудь. Пряники здесь едут. Що ти там пішов? А з оружия? Да? Завтра в Славянске украинские войска стрелять не будут. То есть мы можем позвонить сегодня в Славянск вечером, можете сказать родителям, идите за водой 5 километров, у них нет воды. Еще да, раз, это лично пообещал. О 22 годині, в понеділок, 30 червня, сплив термін дії одностороннього припинення вогню. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Пожалуйста, посмотрите, что это. Это была моя квартира. Я несколько дней назад вывезла детей отсюда. Так бы мои дети погибли. Я была на работе в это время. A truce ends. Within hours, military action resumes. This morning, an active phase of the anti-terrorist operation has been renewed. Our armed forces are launching strikes against the terrorist bases. Что делает? Что делает? Вот вижу два трупа. Здесь, ёб, вон трупы поснимать, ёб, ёмать, фашисты. Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. І ми не дозволимо ганьбити і поплюжити нашу армію.